Senina-senina ras turang, mari si mengketi persikapen ras lebe kita ertoto ngataken bujur ku Tuhan. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, si tandai kami Kam arah Yesus Kristus, isehken kami man baNdu bujur Tuhan, igejapken kami Kam enggo naruhken kami ku rumahNdu si badia enda, lako ngumputi tole kebaktin Minggu bagi si enggo iaturken Kam, ras ilaksanaken kami pe i rumah secara live streaming. Tuhan, Kam si masu-masu kami kerinana. Terlebih pe kemahenNdu pendeta kami ras peliturgi si ku mimbar si nehken kataNdu si mbabai acara enda Tuhan, endesken kami ku Kam, gelah Kam kerina si ngaturkenca. Perdalanen kebaktin kami enda, pemenana seh kedungenna Tuhan, Kam kerina si ngaturkenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Bage pe man senina turang kami si ngikuti kebaktin enda arah live streaming. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas kebaktin enda, i gerejanta enda, ipenduken kami gelah kerina jemaat si reh mematuhi protokol COVID-19. Mejuah-juah senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Dibata nepa dilaki ras diberu, duana ia idilo guna ndemi dingen pekena-kena doni enda. Diberu e me si jadi nande i bas jabu, si igelari Moria i tengah-tengah GBKP. Ia me ingan tertande man isi jabu, bage pe gereja ras masyarakat. Moria muat bagin i bas dahin persadan, pelayanen bage pe ras kesaksin arah kengasupen si enggo ilakokenna i bas Dibata nari. Tuhan, Kam kupuji pagi-pagi e, meda aku nari daging bugis pe, sada tulung aku i kawali Kam. Aku ras temanku senang iban Kam. Beri dagingku ipesuang Kam, kudahi dagingku wari enda Kam. Pasu-pasu aku ras dagingku pe. Natap min matangku lalap penuh. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar Jesus Kristus si enggo nehken kekelengenNa alu nebusi doni enda. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup manusia nggeluh sikeleng-kelengen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Ukurkenlah mbages-mbages ope denga idalankenndu, maka kai pe si ilakukenndu tuhu mehuli jadina. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia. Dibata enggo milih manusia nehken sura-surana nandangi doni enda. E me si erbanca kita meherga, erkiteken si e sisehken puji-pujinta. Sebab Dibata si Mada Kuasa ncidahken perbahanenNa man banta, badia me gelarNa. IcidahkenNa kuasaNa alu perbahanen tanNa, janah iambatiNa gelah ola seh sura-sura kalak si meganjang ukurna. Sipuji Tuhan alu ras kita rende. Si pantas. Kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Turang ras senina, Dibatanta e bagi nande ingan anak-anakna. Ipekena-kenana, dingen iteguna kita i bas ndalani geluh enda. Keleng atena la ersibar, gia anak-anakna la ngantusi ia. Ia me ingan tertande, ingan ndatken keleng ate dingen pergegeh. Biak e enggo isuanken Dibata i bas nandenta i bas jabu. Kuga dage si idah pengergan ras keleng ate nandangi Dibata si reh bagi nande i bas geluhta? Kuga nge si idah pengergan ras keleng ateta nandangi nande si enggo ijujurken Dibata i bas geluhta? Marilah siakuken dosa ras kelepakenta i lebe-lebe Dibata. Siakuken salah lepakta alu ras kita rende. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina. Singakuken dosanta. Aku me Dibatandu si milih ras si ndilo kam guna jadi nande. Dingen Aku me Dibatandu, Aku me Dibatandu si milih ras si ndilo kam guna jadi nande, dingen si mereken nande man bandu guna iergaindu i bas geluhndu. Kupegegehi kam, Kualemi salah ras lepakndu, ernalemlah man bangKu. Sidahi dingen sipuji Tuhan, si ngalemi dosanta arah ende-endenta. Bage kata Dibata bagi si pemena, ibuat i bas Titus 2, ibenaken ayat 3 seh 5, ia enda kari iogeken secara tunggal. Kata Dibata ibuat i bas Titus 2 ayat 3 seh 5, bagenda nina kata Dibata. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua, gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia ncekuraki kalak si deban, bage pe la banci nagih minemen anggur. Ia arus ngajarken si mehuli, ngajari diberu si nguda denga gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna, gelah ngasup ia ngkuasai dirina dingen nggeluh badia, gelah beluh ia ngaturken jabuna dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna, gelah alu bage ise pe la ncekuraki berita si rehna i bas Dibata nari. Seh i jenda. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Guna ngaloken kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, o Tuhan. Erkiteken tuhu-tuhu igejapken kami keleng ras lias ateNdu, tetap nemani kegeluhen kami seh i bas paksa enda. IberekenNdu denga kesempaten man kami, o Tuhan, guna ersembah man Tuhan. Subuk kami si reh ku rumahNdu si badia enda, bage pe kami si beribadah i rumah. Tapi tek kami, Tuhan, tuhu-tuhu metedeh kal ate kami, lako tetap naksiken kuasa ras keleng ateNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas paksa enda pe, Tuhan, enggo sikap kami kerina guna ndengkehken kataNdu. Bereken man kami kuasa KesahNdu si Badia, gelah ngasup kami ngertiken kataNdu si jadi renungen man kami i bas wari enda, jenari ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. Pasu-pasu pe kemahenNdu, o Tuhan, si nipakeken Kam i bas wari si sendah guna ngelaken kataNdu. Ngerana Kam man kami, o Bapa, sabap kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda tersurat i bas Kitab Masmur bindu 131, menaken ayat 1 seh ayat 3. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Ernalem man Tuhan. Masmur Daud. O Tuhan, aku la meganjang rukur, la megombang pe. La kuayaki perkara-perkara si mbelin, ntah pe perkara-perkara si metahatca kuakap. Tapi enggo puas dingen dame pe kuakap, bali ras sekalak anak, dame iakapna i bas ampun nandena, bage me pe damena pusuhku. O Israel, ernalemlah man Tuhan, genduari nari seh rasa lalap, seh jenda katana. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, salam ate metedeh man bandu kerina kekelengen kami, khususna GBKP Runggun kilometer 8 enda. Si jadi tema man banta e me Nande si Mereken Kedamen. Sue ras liturgi minggunta sekali enda, e me kap Minggu Moria. E maka i bas kesempaten enda ikataken kami man banta kerina, khususna Moria, selamat hari ulang tahun pe-63 tahunken. Erpengarapen kita, Moria GBKP tetap paguh i bas erkiniteken man Tuhan, jadi ndehara ras nande si mehuli, janah tentuna maba kedamen man isi jabuna, bage pe jelma si nterem. Kekelengen ni Tuhan, ngerana kita kerna kedamen. Sue ras temanta i bas paksa enda. Aku teringet lit sada ilustrasi si menggambarken kerna kedamen enda. Mungkin tah enggo pernah kita mbegikenca. Sekali jadi, i bas sada negeri si ipimpin sekalak raja, ngelakoken sada sayembara, membuat lukisan dengan judul Kedamaian. Ya, membuat lukisan, ya, sayembara enda alu judul Kedamaian. E maka ibereken waktu 3 wari, janah ise kari si mejilena ntah pe si ianggap raja si seh kal jilena akapna menurut penilaian raja, ia me kari ndatken hadiah. E maka kenca 3 wari, idatkenna me lukisen lit telu kalak si mereken lukisen enda. Lit telu kalak pelukis, iberekenna, iserahkenna lukisen enda man raja. Lukisen si pertama, igambarken i bas lukisen e sada danau yang sangat bening, biru, ya, dengan birunya langit menggambarkan ketenangan. Ya, tuhu-tuhu kin bas kita natap lukisen ndai, ih, malem nari kal ateta. Lautan yang begitu luas dan biru, bage pe matahari yang begitu cerah, bage pe lit i tengah-tengah danau e kalak si paksana lit i bas perahu. Janah i bas perahu e ersiul-siul ia nangkap ikan, me bage engkawil, ersiul-siul ia, ncidahken bas lukisen enda meriah kal ukurna. E maka inilah kedamaian nina pelukis si pemena. E maka na lukisan si peduaken menggambarken lit sada deleng si meratah. Lit sada deleng si meratah, i teruhna e melala sabah-sabah, mejile, matawari pe cerah, awan pe mejile, ya, i bas gambaren enda ndai, janah lit sada batang kayu si galang i je, teruhna lit dua kalak si paksana bersenda gurau, bercanda, tertawa-tawa, dan inilah kedamaian, nina pelukis si peduaken. E makana pelukis si peteluken igambarkenna sada lautan yang sangat kontras dengan lukisan yang pertama dan kedua. Bas lukisan si peteluken enda sada lautan yang luas, warnana enggo mbiring, erkiteken menceritaken kerna paksa lit badai. Suasana yang mencekam, angin topan, angin meter, langit pe enggo gelap, petir di mana-mana. Banci ibayangken adi arah lukisen enda ndai. Bage pe i bas lautan enda, karang dihantam oleh ombak, ya, teridah i bas suasana yang sangat mencekam. Tapi i bas batu karang e lit sada batu karang, teridah lit i je lubang, ya, lit i je lubang, janah i bas lubang e teridah seekor burung pipit yang sedang bersiul gembira. Inilah kedamaian nina pelukis si peteluken. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nina raja, mereken penilaian, "Aku setuju, lukisen si peteluken enda me menjadi kedamaian yang sebenarnya." Erkiteken kedamaian itu bukan di mana kita sedang dalam keadaan atau posisi yang nyaman, posisi yang tenang tanpa ada masalah. Tapi seseorang masih bisa tersenyum ketika badai masalah datang, nderpa ia, e me kedamen si sejati. E maka adi paksa teneng nge kita, paksana teneng kita la lit masalah, je perasaanta dame itu biasa. Tapi ketika kita mendapatkan masalah, perbeben, goncangan, ketidaktenangan di mana-mana, tapi kita masih mendapatkan kedamaian, itu adalah hal yang luar biasa. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kerina jelma ersura-sura gelahna nggeluh i bas kedamen, ketenengen ras kemalemen ate. Si enda pe ialami Daud i bas renungenta sekali enda. Masmur 131 ayat 1 seh 3. Enda me pengakun Daud kerna dirina jine. Ya, banci ikataken enda sada proses kiniteken Daud maka reh bagesna penandaina kerna Dibata. Si inget pe uga pengalaman Daud bukan mulus-mulus saja menjalani kehidupannya, terlebih-lebih proses dia menjadi seorang raja. Labo mulus-mulus, labo la lit persoalan, la lit masalah. Ya. Bahkan nyawa pun menjadi ancamannya. Tapi Daud i bas Masmur 131 enda mendeklarasikan imannya, hidupnya yang bersandar hanya kepada Tuhan. Ya, lit komitmen guna nggeluh i adep-adepen Dibata atau punya relasi yang baik dengan Tuhan. Janah iakukenna maka relasi yang baik dengan Tuhan itu menghasilkan kehidupan yang tenang. Arah enda senina ras turang, erlajar kita uga gelahna lit i bas kita pusuh si teneng, kedamen ras keriahen ukur i bas Tuhan. E maka i bas ayat 1 ikataken perkataan Daud i jenda, "Aku la meganjang ukur, la aku megombang pe, la kuayaki perkara-perkara si mbelin." Ya, bermaksud i jenda maka senina ras turang, iakuken Daud maka kepeken hal-hal yang dia sebutkan tiga hal enda ndai, kesombongan, megombang, bage pe ngayaki si la man ayaken misalna, ngayaki perkara-perkara yang sebenarnya tidak terlalu perlu bagi kehidupan kita, itulah sumber ketidaktenangan. Itulah sumber kita tidak mendapatkan rasa damai, la lit kedamen i tengah-tengah kegeluhenta. E maka ikatakenna i jenda maka sombong, megombang, serakah, enda e mekapken sikap nggeluh si erbahanca makana mesera kita ndatken kedamen. Ketika kita merasa diri kita spesial, lebih daripada orang lain, lebih unggul selalu daripada orang lain, e makana si ukuri kita pe di luar batas yang wajar, merasa diri kita bahkan setengah dewa me bage. Siakap dirinta kita si beluhna. E maka guna seh kita ku bas kai si jadi sura-suranta e, la kita teneng ndatkenca. E bage kin lalap bas ukurta debar-debar kita. Adi ulin kalak si deban asangken kita, mis kin kita jantungen. Apalagi adi turah kesombongen i bas kita, kitik siakap kalak. Bas kai si lit i bas kita e si unggulken, bahkan kita selalu merasa lebih baik dari orang lain. Me debar-debar jantungta, e me si erbahanca la kita teneng. Ngayaki perkara-perkara si la man ayaken, perkara-perkara si metahat nge siakap, lo mungkin misalna bage. Enggo di luar batas kemampuanta, tapi kita tetap berusaha erkiteken rangap ndai me bage. Erkiteken rangap. Berupaya kita di luar batas kemampuanta. Dandu me lanai bo kita teneng e. Me enggo latih siakap ngukurisa, bahkan kita tidak bisa lagi menjalin relasi si mehuli ras kalak si deban. Ras ise pe kita erteman la cocok. Dandu lanai bo kita teneng nggeluh e. Ku japa pe kita lawes, pandangen siakap kalak, la siakap cocok, ku ja nge kita lawes e. Me labo siakap teneng. Itulah yang digambarkan oleh Daud, bahwa ketika ada dalam suasana sombong, gombang, bage pe, ya, ngayaki perkara-perkara si la kita ngasup pe, merangap, itu adalah sumber dari ketidaktenangan. Tapi adi aku, nina, dan lit pengakuan diri ya, dia mendeklarasikan dirinya. Tapi aku, oh Tuhan, la meganjang ukur. Dia itu mengakui dan betul-betul memang ilakokenna i bas kegeluhenna. Bukan hanya pengakuan, tapi memang betul-betul itu yang ada dalam dirinya. E maka katakenna, aku la megombang, aku la meganjang ukur, janah la kuayaki perkara-perkara si mbelin, si metahat kuakap guna ngelakokenca. Janah pe, kenca si e ikatakenna i bas ayat si peduaken, enggo puas dingen dame kuakap, bali ras sekalak anak, dame iakapna i bas ampun nandena. Dia merasakan kedamaian, kepuasan, ketenengen yang tadinya penuh dengan gejolak. Me bage, kalak si deban pe nggombang-gombangi ia, dari dalam hatinya pun menjadi persoalan, jadi lit persoalan internal ras persoalan eksternal. Tapi seketika dia bisa menjadi tenang, erkiteken dia punya tempat sandaran yang tepat, yaitu Dibata. Janah i bas Tuhan ngenca ingan penalemen si tetap, genduari nari seh rasa lalap. Enda me ajukenna ka, ajakannya kepada Israel. "O Israel, ernalemlah man Tuhan, genduari nari seh rasa lalap." Karena di situlah kita mendapatkan ketenangan. Ya, erkiteken pe mbue si erbahanca kita la teneng, tapi adi ras Dibata, teneng siakap. E maka muncul ka Masmurna me bage, "Hanya dekat Allah saja aku tenang." Bage me ulih kalak si menjalin koneksi dengan Tuhan secara total i bas kegeluhenna, endeskenna man Tuhan, "Dame kal pusuhku," nina Daud. E maka i bas paksa enda pe perpulungen si nikelengi Tuhan erkiteken minggu enda igelari Minggu Moria, gambaren kedamen e icidahken Daud bali ras sekalak anak i bas ampun nandena. Payo, senina ras turang, seorang anak mendapatkan ketenangan ketika dia berada di pangkuan ibunya. Berdasarkan pengalaman misalna, ma bage, ketenangan ketika dia berada di pangkuan ibuna, uga lasakna pe ndai ia, uga ngisahna pe ndai akapna, uga gelisahna pe ndai ia, uga la banci sinik pe ndai ia, di sekalak anak-anak si perdiateken, me bage, "Ja nge nandena, ja nge nandena," minter nge bage kalak nungkun, me bage. E maka ketika dia sudah berada di pangkuan, idakep nandena, di pelukan nandena, teneng ia, dame ia. Sebab anak-anak, bahasa anak-anak dah dulu si angka, kai ukurna, tangis ngenca tehna misalna, merengek ngenca tehna, tapi ketika di pangkuan ibunya, walaupun mungkin apa yang dia harapkan, kai si jadi sura-surana lenga tersehi, tapi paling tidak dalam dekapan ibu, enggo lit ketenengen, ya, kedamen i bas ia. Enda me si igambarken Daud ketika dia menjadikan Tuhan sebagai sandaran. E maka malemlah ateta, Moria, perpulungen si nikelengi Tuhan, adi kita mampu menenangkan, mampu menyejukkan, mampu membawa kedamaian bagi orang-orang di sekitar kita. Nandangi perbulangenta, nandangi anak-anakta, nandangi keluarganta, bage pe i tengah-tengah gereja enda. E maka malem siakap bicara la kita i rumah, "Ja nge Moria, ja nge nande." Idarami denga kita, berarti masih ada yang diharapkan supaya kedatangan kita menjadi menyejukkan. Bage pe i bas gereja misalna, "Ja nge Moria ndai e, lenga kidah sikap bunganta enda," nina. Berarti kehadiran Moria ada membawa sesuatu yang indah, baik di tengah-tengah gereja, bage pe i tengah-tengah jabu-jabunta. Nande jadi ingan tu nande, sandaran hidup, tiang. E maka adi tiang e pe labo megegeh, runtuh me rumah e. E pe jadi filosofi, ya, si banci menggambarkan bagaimana gigihnya, kuatnya kehidupan sekalak Moria i tengah-tengah doni enda. Temanta, nande si mereken kedamen. Orang yang memberikan kedamaian terlebih dahulu sudah memiliki damai itu sendiri. Kai kubereken adi lenga bo lit i bas aku, me bage. Nande si mereken kedamen, enggo nge bas Moria e, bas kita si mereken dame ningen si jadi perayaken i bas minggu enda, enggo nge lit dame i bas pusuhta, me bage. Sebab tidak dapat dipungkiri, bali bagi bas ogenta kitab Titus 2 ayat 3 seh 5 ndai. Erbage-bage ka nge enda. Pengkebet ras pe perbahanen-perbahanen si la mehuli, baik diberu-diberu si igambarken i bas kitab Titus, me bage diberu-diberu si metua ras diberu-diberu si nguda. Maka katakenna, harus bersih lagu langkah. Melala ka nge enda si la bersih kin lagu langkahna. La banci ncukuraki kalak si deban. Melala Moria, lah, pernandenlah ningku me bage. E kang hobi yang paling dia gemari. Ncakapken kalak misalna, tapi akap kami Moria enggo me iurak-urakina kerna si e. Perbulangenna ras anak-anakna pe keleng atena, ras ngasup ia engkuasai dirina, nggeluh alu badia, njaga kebadian kulana. Em perayaken erkiteken melala i bas paksa e la ndalanken si mehuli e sehingga curna kata Dibata, me bage. Tapi ada harapan, ada sesuatu yang ingin dikembalikan kepada hal yang sebenarnya. Gelahna kita tetap nggeluh alu bujur ras bersih. Man bandu Mamre, me malem atendu adi bage Moriandu, me bage. Ngelakoken lagu langkah si mehuli, si bujur, keleng atena ndeharana, keleng atena perbulangenna ras anakna. Badia ibahanna kulana, me bage. Badia, kudus, hidup kudus. Bage pe i bas kitab Kuan-kuanen ndai si jadi invokasionta. Ukurkenlah mbages-mbages ope denga idalankenndu, maka kai pe ilakokenndu tuhu-tuhu mehuli jadina. Ukurken mbages-mbages sebelum bertindak. Ya. Moria yang bijak, Moria yang cerdik, Moria yang bijaksana, sope ilakokenna, sope ia ercakap, iukurina lebe mbages-mbages. Apakah yang kulakukan ini berguna bagi orang lain atau tidak? Bage me pe iarapken kiniteken Moria i bas ngalaken erbage-bage perbeben. Adi bagi ningku ndai i bas mereken ilustrasi, adi bas suasana tenang-tenang saja nge kita makana kita ngasup mereken kedamen, itu adalah hal yang biasa. Tapi bagaimana ketika melala perbeben bagenda, melala situasi yang tidak aman, tidak nyaman bagenda, ngasup denga kita mereken kedamen, itu yang menjadi PR kita. Dan kalau kita sanggup melakukan itu, kita luar biasa. E maka adi siperdiateken i bas jaman genduari enda, masa pandemi bagenda, perpulungen si nikelengi Tuhan, la kap biasa enda me bage. Enggo kita sampai di masa-masa yang sulit, ya, mungkin adi genduari ntah enggo mulai new normal, tapi ada masa-masa yang tidak biasa. Adi mbarenda mungkin lebih sikap asangken genduari. Ya. Kita ada di masa-masa yang sulit. Uga nge kita banci maba ketenengen, maba kedamen i bas masa si sulit enda? Enggo nge kehadirenta mampu memberikan kesejukan atau, ya, semakin membuat ntah pe turah ka si nanggel, me bage. Misalna turah perbeben erkiteken ekonomi. Perbulangenta ntah pe perbapan i tengah-tengah jabu, enggo stres, enggo lit pemikiran adi gelgel asenda pemasuken, adi gelgel lo persoalen kel e, tapi genduari enggo jadi persoalen. Enggo berimbas ku bas kehidupan ekonomi keluarga, rumah tangga. Bagaimana peranan kita, Moria? Lebihkah kita dalam hal menyejukkan, ntah pe mereken kedamen, ntah kita ka si asak ka kai si jadi keinginenta misalna? Tapi ketika bas situasi si gulut e, bas perbapanta pe ndatken tekanan atau stres, kita mampu memberikan kesejukan. Ngasup denga kita erbahan kopi ras erbahan teh manis misalna, bas ia gulut e. Berarti kehadiran kita memberikan kedamaian. Lit ka istilah iban idah kami arah medsos me bage, anak-anakta genduari dahndu bas pendidiken pe secara online. Anak-anak belajar daring, mamak-mamak darting nina me bage. Em erkiteken enggo stresna. Anak-anak daring, ya, belajar online, virtual ia, tapi kita kang pernandena enggo darting, enggo darah tinggin kita, stres ka kita. Kita ka lebih stres asangken ia, padahal ia pe lo ia merhat setuhuna kita jadi guruna, me bage. Berarti ketika kita tidak mampu mengkondisikan suasana itu, em genduari si jadi. Mau kita hindari pun inilah yang kita hadapi saat ini. Kuja kita lawes? Bicara kai pe ninta enda me genduari situasina. Kalau kita juga Moria tidak bisa memberikan kesejukan, ku ja nge anak-anakta e lawes. Galaken pun lebih galak mamak daripada guru kami pun nina kami bage. Harusnya walaupun kita mungkin tidak bisa memberikan solusi, ntah lo kita beluh ngajari ia pe, ya, lo siangkai pe pelajaran si genduari, anak SD pe genduari enggo seh kal sulitna pelajaranna, misalna lanai tertangkap otakta. Tapi paling tidak kita bisa memberikan kesejukan. Mana anakku? Yang kayak mana? Paling tidak lagi ya kita merawa-rawa ngajarkenca, enggo me kuakap dame pusuhna bagelah. Salah sada contoh, tapi mungkin melala contoh-contoh si deban. Baik i bas kerina aspek kegeluhenta, i bas masa sulit enda si la terhindari kita e, la sieteh ku ja kita lawes, tapi diharapkan kita menjadi Moria yang luar biasa, Moria yang tetap memberikan kedamaian di masa sulit ini. Tentuna perbapan bage pe anak-anakta malem atena. Ya, desken bas ampun nande bage kira-kira nyaman, tenang. E maka bagi nina Kuan-kuanen 31 ayat 29, "Nterem diberu si mehuli, tapi i bas e kam me si mehulina." Bage nina perbapan ras anak-anak man banta, me malem naring siakap nggeluh, megedang naring siakap nggeluh, panjang umurta i bas kita ndalani kegeluhenta. Selamat hari ulang tahun Moria, mejuah-juah man banta kerina ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, enggo ialoken kami kataNdu i bas paksa enda, o Tuhan. Malem ate kami i bas kami bersandar man Tuhan, bergantung man Tuhan, kami ndatken kedamen. Pengalaman Raja Daud ndai, Tuhan, igejapkenna maka erbage-bage persoalen ras tantangen geluh si erbahanca ia la teneng, tapi i bas Tuhan ngenca idatkenna ketenengen ras kedamen. Bage me pe kami, ate kami tetap menggantungkan hidup kami hanya ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Bage pe arah renungen sekali enda, jadikenlah moria-moriaNdu, Tuhan, guna maba kedamen, baik i tengah-tengah jabu, bage pe i bas gerejaNdu. Gelah alu bage kehadiren Moria, tetap i bas ia paguh erkiniteken, erkeleng ate nandangi kerina kalak si deban, erbahanca makana keluarga pe megegeh, keluarga pe harmonis, dingen gerejaNdu pe paguh. Bujur i bas kataNdu si nidengkehken kami i bas paksa enda, Tuhan si masu-masu kami, mpegegehi kami guna ndalankenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Kerna persembahenta ikataken Dibata i bas Kitab Roma 12 ayat 1a. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Man banta kerina perpulungen, i bas kita nehken persembahen enda, baik kam si i rumah bage pe si i bas gereja enda, mari sipuji Tuhan alu ras kita rende. Ersada kita i bas pertoton persembahen ras syafaat, ertoto kita. La erngadi-ngadi, o Tuhan Dibata, kami ngataken bujur i bas kiniulinndu man kami kerina anak-anakndu, Tuhan. Tetap denga itemani ras ikawalindu kegeluhen kami. Terlebih-lebih i bas masa pandemi COVID-19 enda pe, tetap denga igejapken kami pasu-pasu Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Tanda pengataken bujur kami, enggo ka ipepulung kami sada bagin dingen iendesken kami ku adep-adepenndu. Alokenlah, o Tuhan, persembahen kami enda, gelah banci ipakeken guna kiniulin pelayanen i tengah-tengah gerejandu. Ajari pe kami makeken pemere Tuhan si tading i bas kami, gelah ipakeken kami alu mehuli sentudu bagi peraten Tuhan. Pasu-pasu kerinana perpulungenndu, o Tuhan, secara khusus i tengah-tengah runggun kilometer 8 Padang Bulan enda. Tek kami, Tuhan, la terligen matandu natap kempak kerina perpulungenndu, Tuhan, i tengah-tengah runggun enda. I bas kerina kecibal kegeluhenna, Tuhan, pendahinna, usaha-usaha si nilakokenna, Kam si masu-masusa, Tuhan. Berelah maka kerina si nilakokenna e banci erdalan alu lancar ras mehuli, simpar pasu-pasundu isehkenndu nandangi kerina anak-anakndu. Bereken kesehaten man kerina perpulungenndu, Tuhan. Berelah maka ia tetap lit i bas sehat-sehat mejuah-juah, ngasup ndahiken dahinna, ngasup beraktivitas bagi si niaturken Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Janah adi lit perpulungenndu i bas keadaan sakit paksa enda, Bapa, ibaba kami ku adep-adepenndu. Kam si masu-masu kekelengen kami, o Tuhan. I bas kote daging kulana paksa enda, Kam tetap si mpegegehisa melalui tambar bage pe ras tan-tan si merawat ia, gelah berangsur-angsur pulih ras pe ndatken kesehaten si rehna i bas Kam nari. Pegegehi kiniteken kerina perpulungenndu, Tuhan, i bas menghadapi situasi sulit pe tek kami, adi Tuhan ijadiken kami sebagai sandaran hidup, ingan penalemen, Tuhan tetap mereken ketenengen, mereken jalan keluar i bas kerina perbeben si nialami kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Ertoto pe kami nandangi perpulungenndu si lit i bas keadaan erceda ate, erkite-kiteken keluarga enggo leben ngadap ku Tuhan. Ertoto kami nandangi kerina keluarga si erceda ate i bas paksa enda, Kam si masu-masu ia i bas kecedan atena, Tuhan, bahanlah makana ia la berlarut-larut i bas kesedihan. Tapi tek kami, Tuhan si mpegegehi ras ngapuli ia, gelah alu bage ia pe ngasup guna ngaloken keadaan si bagenda rupa alu tetap ernalem man Tuhan. Bage pe pakeken kami kerina perpulungenndu, Tuhan, guna jadi alat Tuhan mereken pergegeh, mereken pengapul nandangi kerina keluarga-keluarga si erceda ate paksa enda. Ertoto pe kami nandangi anak-anakndu si enggo nehken persembahen persepuluhen bage pe persembahen pengataken bujur. Kam si masu-masu kerina tan-tan si enggo mere alu meriah ukur, gelah igejapkenna tetap simpar pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah kegeluhenna. Ertoto pe kami nandangi anak kekelengenndu, kekelengen kami, si ersura-sura guna ngaloken pemasu-masun perjabun i tengah-tengah kegeluhenna, e mekap kekelengen kami Romeo Tarona Tarigan ras Jean Vina Anggreni Beru Milala, bage pe ras Priska Emelia Beru Tarigan ras Indra Putra Ginta Ginting. Iendesken kami pasangen calon pengantin enda ku adep-adepenndu. Pasu-pasu kerina rencana i bas pemasu-masun kerna perjabunna, gelah kerina banci erdalan alu mehuli, bage pe kekelengen kami enda pe tetap ukurna i bas ia membangun rumah tanggana si mbaru si ipasu-pasu Tuhan. Pasu-pasu pe kerinana kegiatan pelayanan si lit i tengah-tengah gerejandu kilometer 8 enda, Tuhan. Berelah makana kerina dahin-dahin gerejandu tetap erdalan alu mehuli aminna gia situasi pandemi bagenda. Tapi tek kami maka asa gegeh kengasupen kami, tetap kami ngelakoken dahin-dahin si lit i tengah-tengah gerejaNdu. Pegegehi kerina serayan-serayanNdu, kemahen-kemahen Tuhan, pandita, pertua diaken, emeritus, gelahna ngasup tetap ngelakoken dahin-dahin si ngena ate Tuhan, bage pe i bas ia ngelakoken pelayanenna pe i tengah-tengah runggun enda tetap kerina erdalan alu mehuli. Bagenda me pengarapen kami, Tuhan, gelah Kam tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kami, gelah alu bage tetap damai sejahtera jadi sikerajangen kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, aloken Kam pertoton ras persembahen kami enda. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Perpadanen man Dibata. Moria idilo Dibata jadi nande si pentar, ingan tertande man isi jabu. Ergaken dingen totokenlah nande i tengah-tengah jabundu, maka ngasup ia jadi nande ingan tertande. Sitatang-tatangenlah kam i bas jabu, maka dame geluhndu, erguna me geluhndu i bas gereja ras masyarakat. Guna mpeteguhi perpadanenta, maka mari sipuji Tuhan arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 333. Mari ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Dibata, maka ngasup jadi nande si pentar i tengah-tengah jabu, gereja ras masyarakat, dingen isi jabu notoken ras ngergai Moria. Dalankenlah e, ipengasupna kam alu pasu-pasuna. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa, janah Dibatalah erdahin i bas kam, arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Mari ras kita sekalian ertoto ngataken bujur ku Tuhan. Ertoto kita. Isehken kami man baNdu bujur Tuhan. Igejapken kami Kam enggo nemani kami i bas kami ndalani kebaktin i bas erpagi-pagi enda. KataNdu pe si enggo ialoken kami i bas kemahenNdu pendeta kami. Kam si nuankenca ku bas pusuh kami, gelah e banci jadi ciken man kami, i bas kami nggeluhken geluh kami i bas doni si dem perjuangen enda. Bagenda me Tuhan, kataken kami bujur man banta kerina, man Kam pe Tuhan, gelah isuanken Kam kerina enda bagi si ngena ateNdu saja. Bagenda me Bapa, toto si gendek enda, sehken kami ku Kam kelang-kelangken Yesus Kristus. Amin. Kebaktianta enggo dung. Salam sehat man banta kerina. Yesus.